يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم يا وسيع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kakara kati rumah langsung kompak sedayana. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Allahumma basalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ila yaumiddin amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasul ilaikum musaddiqan baina yadayya minat taurat wa mubasysyiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmad. Al-ayah wallahu a'lam bil muradi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba bi sunnati wa antum min ummati. Hadirin rahimakumullah anu kusim kuring dihormat. Bu kabipun alhamdulillah kita nemu tadi satu kata hiji ti Arif. Sungguh luar biasa nyukruk galur sunah rasul naratas kersana nu maha kawasa nitih wanci nu mustari ninggang mangsa nu utama jauh dijujuk anggang diteang datang tak diantar datang tak diundang pergi pun tak diantar. Memang saya jelangkung. Alhamdulillah melalui takdir iradah qadra sejak ajali bahwa hari Minggu ini yang tanpa disangka-sangka nu teu kapikir ku ati saya, teu kabayang ku pemandangan socak dohir saya biasa sampai ke kampung Padang Ratu. Subhanallah. Beberapa kali panitia nelpon,
Pak, jangan sampai tidak hadir, jangan sampai tidak hadir, jangan sampai tidak hadir, jangan sampai tidak hadir. Emang daerahnya di mana? Itu saya segitu ya Bu. Tak cina di Lampung. Kalau ke Lampung mah pernah, cuma sampai Bandar Lampung. Dari Bandar Lampung kemana? Itu sekitar 3 jam. Ke arah mana? Ke arah laut. Waduh, tak terbayang. Tapi subhanallah, dengan luka-likunya jalan yang dilalui, banyak lobang-lobang yang tak terduga. Justru inilah jalan Shiratal Mustaqim. Kenapa saya bilang seperti itu, Ibu? Kalau naik jalan tol, betul kata Pak Lurah tadi, mantan Lurah, kita akan membuat lupa kepada Allah. Tapi ketika kita naik jalan seperti ini, begitu ketemu yang berlobong, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, gak ada kesempatan bermundutan. Ngahaturkeun nuhun Kak Neng, ya, Neng santri aja. Subhanallah, suara pengatur waktu, pengantar acara, kalau tanpa beliau saya akan pernah hadir di sini. Jadi kehadiran Neng karena ada kamu di sampingku. Subhanallah. Neng, Bapak punya pohon duren? Punya tidak? Jawab aku monikot. Punya? Punya. Alhamdulillah, pantesan suaramu sudah menusuk jantungku. Masih mondok Neng? Pak Kiainya ini. Oh, itu di belakang. Oh, itu santri pengersa. Alhamdulillah. Ulah di kamar mana kan? Ya. Bagus suaranya ya bro, lantang benar. Ini MC seperti ini. Gitu ya. Neng usia sabar Neng. Kurang kerjaan dulu ya. Usia sabar Neng. Jang pangnyanda karungnya dibungkus di bawah katangrang. Aduh, hebat. Alhamdulillah banyak potensi. Ngatur kenuhun ke pengatur waktu, pengantar acara, sehingga karena anjeunana simkuring tiasa duduk di ieu tempat. Tanpa anjeunana subhanallah si simkuring duduk we handap dan dipanggil-panggil atuh naon. Baru pelejudi ngarokoknya punya. Itu maka jasana gede banget, maka namamu kan kuukir di dalam sanubari itu sampai kapanpun. Madapat bihayati jismi anna muntakira ilaik. Selama nyawaku masih tergantung dengan badan, aku akan selalu mengenangmu. Subhanallah. Insyaallah. Neng Bapak punya pacul nggak nih? Punya? Oh, pantesan kamu sudah menggali hatiku. So, aduh. Hapuntenna ka para alim ulama, para juama, para ustad, para kiai, simkuring, calik di payunan sadayana, sanes bade ngaluluhuran, ya. Sanes bade ngaluluhuran, ya mah hapunten, ieu mah ulah anggap we, naonnya? Ari ilmu anu salarasna mah tah di para kiai di dieu. Ari simkuring mah ieu mah diibaratkeun vitamin we gitu. Ari nasi nama di para kiai, nasina, laukna segala rupana ngan simkuring mah mudah-mudahan we aya hiji pel sok sanaoskeun alit meskipun kecil tapi bisa memberikan efek ke depannya lebih semangat lagi dalam menjalankan syariat Islam. Amin. Tak lupa pula kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Lurah. Ada Bapak Lurah, ada mana Pak Lurah? Teu hadir. Pak Lurah teu hadir. Oh, ya wakilnya ya. Oh, ada. Alhamdulillah tuh ada wakilnya. Sudah mewakilkan. Kamu hadir ke sana ya, karena aku tidak sempat karena banyak kegiatan. Gak apa-apa, yang penting ada wakilnya. Atur nuhun Pak Wakil, sampaikan salam dari saya untuk Pak Lurah. Ya. Terutama juga ke Pak RT, Pak RW ada, Pak RT, Pak RW ada. Mana Pak RT?
Oh iya Pak RT, nah udah semalam dia mau ngobrol sarang saya semalaman terus. Wah paling sibuk Pak RT, ya paling sibuk jadi akun panggung, jadi akun tenda. Kumaha cenah ieu menamu balik lagi di Tangerang, macan can naik kapal sawah kapal, can bawa muli bensin cenah sabaraha cenah bayarna. Tapi berkat Pak RT alhamdulillah, berkat Pak RT laporan ke Pak Dewan alhamdulillah terjadi. Ya Pak Dewan. Dewan bos tenang. Ngapain datang ke sini ya tenang ada Pak Dewan, jangan janji-janji mulu ya, dibuktikan sekarang nih ada tamu di Tangerang itu ya. Masya Allah lah heureuy ya Pak RT tambah heureuy tapi ulah dianggap heureuy. Para bapak subhanallah anu hadir di musola sadayana nyanggakeun salam teu simkuring, mudah-mudahan katampi ku sadayana simkuring begitu hadir ka dieu subhanallah menyusuri lakluka likuna jalan anu penuh dengan lobang dan gajrugan. Ternyata di sini tersimpan mutiara-mutiara surgawi anu kesimkuring diraos. Naon margina? Lihat lautan yang membentang ke arah mana itu Pak? Selatan apa naon? Selatan ya, yang ke arah selatan subhanallah lamun kurang ditafakuran eta. Tidak henti-hentinya ombak-ombak nyiur lambai melambai-lambai, kemudian ombak sing jalegur. Lamun kurang ditafakuran eta saha nu ngagerakeun eta ombak teh? Da lain Nyi Roro Kidul atuh. Sugan cenah ya Roro Kidul di dinya cenah moal katalagaan kumanehanna nama. Tuh angin subhanallah supoi-supoi saha anu ngagerakeun eta angin teh. Simkuring jauh-jauh ke Tangerang sumping ka dieu sampai berangkat ba'da subuh teu sarapan-sarapan ajan. Langsung berangkat sampai ka dieu 4:30 alhamdulillah disadiakeun bakar ikan laut. Masya Allah alhamdulillah indah. Aneh sih kuring ka daerah ieu, anehna naon? Mendapatkan potensi-potensi suara-suara yang begitu bulat dan indah-indah Bu. Susah di Tangerang untuk mencari suara-suara kayak gini. Nah ini yang perlu dipupuk. Makanya Pak Kiai subhanallah ini setelah tamat di Pak Kiai kirimkan ke Tangerang ke sono. Ayo mondok di Tangerang biar apa pengalamannya lebih luas, wawasannya lebih luas. Ketika mereka sudah dapat ilmunya, balik lagi ke Padang Ratu sini, bangun ini Padang Ratu. Di sini menggambarkan kelaparan tong. Entong ngerti nggak entong? Di sini apa ujang itu? Ujang. Oh, ngerti jang? Udah jangan mentang-mentang saya macenah tinggal hanya sekedar di mana di kampung. Lihat ke sana gunung, ke sini gunung, ke sana gunung. Saya enggak ada apa-apanya. Berangkat keluar. Cari dunia ini tidak selebar daun kelor. Itu yang saya rasakan ketika saya di Tangerang. Subhanallah ternyata Indonesia masih luas berangkat ke sini. Ini saya dengar mayoritas banyak orang Banten katanya ya Pak ya. Banyak orang Banten. Subhanallah yuk. Waranian amat eta Banten eta kumaha baheula ngojain nya. Baheula macan aya naon? Can aya kapal bisa nyebrang naik naon eta? Naik barang bang benernya. Subhanallah. Banyak potensi-potensi. Gini tong, jang. Ibarat lamun di depan rumah aya serumpun pohon pisang. Ayah anaknya bakal jadi tunas. Eta pohon pisang supaya cepet anakan kudu dikumaha. Kudu dikumaha. Eta ditebasnya, pisahkeun teh indukna. Lalu cari tempat yang kosong dipupuk pakai pupuk kandang atau pupuk buatan. Akhirnya dia akan cepat tumbuh, membesar dan menghasilkan buah. Begitupun kalian sebagai anak minta ke orang tua, Pak saya setelah mondok di Pak Kiai di sini saya mau
ke seberang ke sana ke Tangerang. Saya mau mencari wawasan. Setelah pintar, balik lagi ke sini. Jangan nyungsep di Tangerang. Tangerang ngeselin. Tangerang mah pengen pisang harus beli, pengen jeruk harus beli, pengen apa itu duku harus beli. Di sini mah tinggal metik, gak bakalan kelaparan di sini. Yang penting yakin. Coba mudah-mudahan ke depan di sini ada lembaga pendidikan. Amin. Baik Bapak Ibu anu kusim kuring dihormat, bahwa urang sadayana tiasa hadir karena tempat ieu anu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka subhanallah, ibu-ibu rela untuk meninggalkan ladangnya masing-masing. Anak-anak perawat juga rela untuk tidak nongkrong di lautan, hadir dulu ke sini. Kenapa? Karena sudah lama ada yang ditunggu. Katanya kabar penceramahnya adalah namanya Ustadz Ubu. Sampai ada yang menunggu-nunggu mana cenah yang mau ceramah. Begitu datang, nah iya masih nasigan pemain sinetron David Kholik. Oh iya, sampai-sampai di belakang mah ibu-ibu aya nu nyanyi Roma Irama. Sekian lama, maaf suaranya bagus tadi. Aku menunggu untuk kehadiranmu, datanglah. Ibu, saya ingin datang, Bu. Seperti ini namanya. Nah, makanya insya Allah ada beberapa yang perlu saya sampaikan mengenai bagaimana baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Yang pertama, Ibu, ada sebelum Al-Quran diturunkan ayat nu disebutkan tabsyiratul Injil, tabsyiratul Taurat. Apa yang dinamakan tabsyiratul Injil itu adalah bukti apa? Bukti nyata bahwa sebelum Al-Quran diturunkan, Injil sudah mengatakan bahwa suatu saat nanti bakal kedatangan sosok Nabi yang terakhir, yaitu Ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Semua Bu merindukan kedatangan baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Di umat Nasrani meyakinkan bahwa umat Nabi Muhammad itu, Nabi yang terakhir itu adalah dari umat Nasrani, dari Yahudi memproklamirkan diri bahwa yang pantas jadi seorang nabi adalah berasal daripada umat Yahudi itu sendiri. Ternyata celeketek bu, ada bahasa celeketek kok di dia. Ayah celeketek teh Kanjeng Nabi lahir di gunung anu nyingkur, anu belah wetan gunung, belah kulon gunung, belah kidul gunung, kaler gunung. Nabi lahir di Mekah Al-Mukarramah. Di mana Mekah Al-Mukarramah teh posisi tekstur apanya? Tekstur tanah teh bagaikan mangkok gitu, Bu. Jadi Ka'bah kayak di tengah-tengah mangkok tadi. Maka tak terbayang seandainya datang hujan di situ, subhanallah, pasti yang namanya Ka'bah itu ngelelap. Ternyata Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bukan dari kalangan orang konglomerat, bukan dari kalangan orang pejabat, bukan dari kalangan orang-orang yang terpandang, tapi justru Kanjeng Nabi Muhammad adalah lahir dari sosok suku Quraisy yang kecil waktu itu, anu hidup di tengah-tengah pegunungan. Makanya dinyatakan di dalam surat As-Saffat, wa isqala Isa ibnu Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum musaddiqam baina yaday minat Taurat. Kata Nabi Isa, udah ada Nabi Isa mengatakan, hai umatku, nanti bakal datang sosok Nabi setelahku, di mana Taurat pun ini sudah menyatakan kebenarannya seperti itu, yang nanti namanya itu adalah Ahmad. Ya, nanti namanya adalah Ahmad.
Taurat menyatakan seperti itu, Injil pun tak mau kalah seperti itu. Akhirnya apa? Begitu ketika Kanjeng Nabi baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lahir, subhanallah, bukan dari golongan orang yang terpandang, lain anak gubernur, lain anak anggota dewan, lain anak presiden, bukan anak daripada kapolsek atau kapolres, tapi dari seseorang yang benar-benar tak terpandang di waktu itu. Lalu di ketika baginda Nabi Muhammad SAW dilahirkan, apa kejadian yang terjadi? Kalau dalam nadoman Sunda kan ada ya Bu ya, Siti Aminah misaur waktos babarna kacatur, terus ninggal cahya mening ngempur di bumi nahurung mancur babar taya kokotoran orok tos kenging nyepitan soca tos kenging nyipatan sarta harum sesengitan. Ngerti gak Pak? Bahasanya ngertes deh. Terus eta para kiai, para ulama zaman dulu sampai diabadikan dalam sebuah syairan. Siti Aminah berbicara ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW dilahirkan. Ibu waktu ngelahirkan cuma ribu henteu Bu. Ribu henteu. Subhanallah. Aduh Bapak, kabul 9 bulan orang yang ngandung eta nu janten putra, Masya Allah. Napas ngeh-ngehan. Lamun tidur kamu ngesbulan nama, lamun tidur orang yang gigir asa ngaburalu, lamun nang kerak nang karak urang engap nang kuban diputerkeun atuh bisa muter kaos gangsing muger hamil karaos ya Bu karaos. Subhanallah. Apa begitu ta Siti Aminah ceritana anjeunna bade ngalahirkan Kanjeng Nabi Muhammad dalam kondisi gelap gulita can aya listrik naon. Begitu eta Siti Aminah ngahadan dipegangan ku Abdullah suamina sok atuh mah dikeluarkeun mah sok atuh bapak kitu bantu. Baginda Nabi begitu dilahirkan borocor keluar langsung jidakna menimbulkan cahaya ibaratkan bulan purnama. Heran sehingga masyarakat orang-orang Yahudi di anu aya di dinya di sekitar Mekah aneh, ini cahaya apa? Ini cahaya apa? Kok betapa terangnya cahaya ini? Ternyata keluar dari jidat baginda besar Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Begitu lahir eta Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, subhanallah Bu, dalam kondisi pameget tapi gagaduhan Kanjeng Nabi parantos disepitan tos beres eta socana kos ibaratkeun lagi sifat ya gitu dah eta hebatna teh. Nah makanya bangga pisan urang ngagaduhan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, luar biasa. Kenapa Kanjeng Nabi diciptakan sampai dalam hadis kursi dinyatakan Allah moal nyiptakeun langit, Allah moal nyiptakeun bumi, Allah moal nyiptakeun lautan, moal ngayakeun sakabeh pepohonan nu aya di muka bumi ini. Seandainya Kanjeng Nabi Muhammad teu diciptakeun, jadi ayana bumi ya karena ayana Kanjeng Nabi Muhammad diciptakeun. Subhanallah ya. Laulaka fima khalaqtul aflah. Itu. Jangan lupa seperti itu Ibu. Banggalah orang ngagaduhan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini bukti rasa cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan yang hadir dalam tempat ini pada saat ini dijadikan, dicatat oleh Rasulullah bahwa inilah orang-orang Padang Ratu, nih daftarannya yang akan menerima dan mendapatkan syafaatil udma di yaumul qiyamah nanti. Amin. Kenapa? Kita merasa bahwa tiap hari kita berbuat dosa, tidak Pak?
Kita punya mata selalu dipandang-pandang kepada yang bukan untuk dipandang. Punya jari anu mestinya kita dipakai untuk bekerja, ieu mah ngetik HP we terus. Terus apa? Atuh ieu mata ge dipandangkeun kana lajada, di aya lajada aya pasti ya. Aya Shopee, aya naon, eta ibu-ibu menikot update status. Begitu lihat aya kiai da kita langsung dipoto pengajian mauludan. Gini kan. Semuanya di-update status. Nah, kita bangga memiliki Nabi, sosok Kanjeng Nabi Muhammad teh. Naon artinya? Sebagai kebanggaan yang tadi buktikan. Waduh, mau ada mulu dan ini semuanya. Bapakna mau bikin apa kita ya? Ya udah bikin apa wae cenah makanan kudu dibawa ka Muludon. Semuanya sibuk satu kampung. Yang saya lihat dari pagi dari jam 6 nongkrong di sana di depan rumah Pak Lurah, nanti mantan Lurah. Ada yang bawa BC, ada yang bawa ini, subhanallah. Mudah-mudahan pengorbanan yang ibu lakukan di rumah sejak awal sampai sekarang terjadinya acara ini menjadi sebuah tiket yang akan menjadikan tiket ini kita tukar kepada baginda Rasulullah. Kita tuntut baginda Rasulullah. Rasul, saya pernah mengadakan rasa cinta ini melalui peringatan Maulid. Kenapa Rasul tidak memanggil saya? Buktinya tuh, tanya ke mantan Lurah nu aya di sana. Ditanya Pak Lurah, benar ya hadir? Kira-kira. Lihat dulu daftaran. Panitia, ayo daftaran dia si hadir. Oh ayah, oh iya benar Rasulullah hadir. Oke, masuk ke surga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi nggak sembarangan ini. Subhanallah. Makanya tadi ketika mendengar ya Allah, marhaba, saya mau meneteskan air mata karena merasa apa? Guru Sim Guring Abuya Uci Turtusi mengatakan, ketika kita bersolawat, apalagi dengan jamaah yang banyak seperti ini, disitulah baginda Nabi Muhammad SAW hadir, memandang kepada kita. Pak, kita baca berjanji, kita baca solawat itu, beliau hadir ke kita. Betapa rindunya ya Bu ya kita untuk bisa berjumpa dengan baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ya minimal ya Allah takdirkan orang-orang sini untuk bisa berziarah ke makam Rasulullah SAW. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu hoyong berangkat ke Mekah, hoyong baca surat Yasin ya, sekali ibu baca surat Yasin setiap ba'da subuh 7 kali, 7 balik. Wa ilaihi turja'un. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wa ilaihi turja'un. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin sampai 7 kali tiap ba'da subuh. Begitu ibu dilaksanakan, ya siaplah, yang penting saya bisa berangkat ke Mekah. Sok laksanakan dulu, insya Allah. Gitu. 7 kali pada sholat subuh, 7 kali. Kumacin apa? Hari masakan bapak narek kahuma, rek berangkat ke sawah. Begitu bapak nang siap-siap, menang pasir mana? Wa ilaihi turja'un. Bismillah. Tuh didenge tak ibu nama. Oh iya, we baca ya. Tak, ya Allah, kunaon cenah biasa geus aya kopi, geus aya naon, aing berangkat ka sawah, dia jadi siap dengan naon? Kunaon sih? Cicing siap maneh ngajareun, maneh teu bisa ngaberangkatkeun ka urang haji, urang rek ngamalkeun ieu surat Yasin 7 kali ba'da subuh. Geus sarapan neangan sorangan, aya cau tuh beuleuh sorangan. Masya Allah. Beda sagitu na eta ibu. Akhirna teh orang Padang Ratu teh ngalaksanakeun eta setiap pada subuh ngalaksanakeun naon? Baca surat Yasin 7 kali. Akhirna selesai jam 8:30. Can nyadiakeun sarapan, can naon berangkat mah henteu. Pertama di suratna Bu. Pakai surat tanah. Sok jual, benar tak Pak? Pakai surat tanah, surat Yasin mah mempan surat tanah, jual 1 hektar 100 juta, daftar haji langsung bisa berangkat Bu. Duit, gitu.
lain nama tuh kumaha deui. Para ibu kaum muslimin rahimakumullah, juga bapak anu kusim kuring dihormat. Di ketika Kanjeng Nabi Muhammad tos dilahirkan tumbuh dewasa, Bu. Naon ajeuna teh sebelum lahir usia 8 sasi ramana tos meninggal dunia. Usia ajeuna terus lahir 6 tahun ibuna meninggal dunia. Anjeunna anak tinggal beserta kakekna 2 tahun. Begitu 2 tahun tinggal sareng kakekna, anjeunna anak kakekna meninggal dunia, tinggal deui jeung saha? Jeung nu jadi pamana Abdul Muthalib. Kondisi Abdul Muthalib waktu eta subhanallah paling miskin, Bu. Anakna loba, paling miskin di kampung eta, teu kabayang ku urang. Kumaha eta kamu tuangna? Kemudian di urang ge hirup di kampung anu nyingkur kawas kieu beas teu boga nya, beas eueuh, hujan ngecrek, pamajikan kakara lahiran, popok naon, rantuy, masya Allah, suluh baraseuh, cau aratah keneh, eta naon urang. Tapi payassarallahu rizqahu, Allah memberikan kemudahan karena rezeki Abu Thalib. Naon? Kain Nabi tinggal tidak hanya tinggal diam. Berangkat ke tetangga, mang, gadumbe, ada, sahan ngamona, tuh ayah jang, ya udah, bios sama saya aja yang digembalanya di angona, dicokot ke Kanjeng Nabi, dicana ke Kanjeng Nabi, mengembala kambing. Sabaraha eta anjeunna usia sabaraha? Subhanallah, usia 6 sampai 7 tahun geus mulai mengembala kambing keur ngabantu pamana dalam mencari makan. Subhanallah. Tumbuh besar usia 12 tahun akhirnya sama pamannya dikenalkan dengan Siti Khadijah supaya ikut jualan ke negeri Syam, daerah Syria. Setelah itu apa yang terjadi? Terus mondar-mandir genap usia 25 tahun akhirnya Siti Khadijah merasa kapincut ku Kanjeng Nabi. Artinya apa? Siti Khadijah bicara ke pamana, paman eta keponakan namana Muhammad subhanallah ganteng amat, jujurnya minta ampun. Sistem jualan Nabi teu kieu. Berapa jang eta duku teh? Oh iya teh cenah duku teh 15.000 sakilo atau 10.000. Oh teh kenging ti dituna ge pada mati Padang Ratu meuli nah 2.500. Tah eta nu ngabohong teh nya jualan teh nya. Ngomong teh kenging ti dituna ge can ongkosna masyaallah ngabohong. Nah, aya Kanjeng Nabi mah henteu. Jang sabaraha eta icaran? Oh iya aku teh Bu ti dituna 5.000. Mangga ibu bade ngalebihan sabaraha? Mangga. Abi ridho. Kitu Siti Rasulullah. Ataupun seandainya ibu tidak punya, silahkan bayar harga pokoknya baik. Lamun teu aya teh alhamdulillah saya udah aya tuh, ibu ambil saja. Gitu coba orang mau jualan gitu. Bangkrut benernya, Pak. Ringkas cerita usia 40 tahun Kanjeng Nabi tos benten rasa Allah mulai masuk ke nur hidayah karena mana Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng Nabi bakal menerima apa? Wahyu. Setelah usia 40 tahun, maka kedewasaan seseorang tergantung daripada 40 tahun. Jadi jatuh. Artinya nih, mau ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ketika kalau udah usia, lihat yang 40 tahun. Kematangan seseorang itu 40 tahun. Lamun geus 40 tahun, manehanana usia 30 tahun masih daek ninggalkeun salat. 35 tahun masih daek ninggalkeun salat, masih kena bisa dirobah. Tapi lamun geus 40 tahun masih kena berani ninggalkeun salat. Wah, itu mah offset. 40 tahun, 30 tahun masih daek ulin ka awewe kene. 35 tahun mangga tambah kawo. 40 tahun mangga geus berani nikah. 41 tahun masih kini berani bermain-main ke perempuan. Eta laki-laki mah cager-cager. Tergantung 40 tahun. Maka ibu kalau yang udah usia 40 tahun
bebas ya suami saya mantep macam-macam itu udah hebat gitu, udah hebat. Akhirnya Bu, dalam sebuah riwayat, subhanallah, di ketika kanjeng Nabi Muhammad SAW mendapatkan wahyu itu, akhirnya disebarkan kepada seluruh kaum Quraisy. Wahai kaum Quraisy, saya adalah Muhammad, saya mendapatkan wahyu dari Allah. Apakah ayat tebu anu percaya hari ini? Saurang ibu anu percaya. Saya angkat logika Bapak dan Ibu diabadikan dalam surat Yasin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Tah dalam ayat innaka laminal mursalin. Nah, jadi dicarioskeun eta Abu Jahal begitu kanjeng Nabi bawa Muhammad mengaku sebagai seorang nabi, eta Abu Jahal padahal meyakinkan dalam hati betul Muhammad itu apa yang diungkapkan oleh kanjeng Nabi Muhammad itu adalah betul, bahwa beliau itu seorang nabi, tapi karena kegengsian anjeunna akan pengakuan kanjeng Nabi, subhanallah, akhirnya Abu Jahal sendiri menjadi antipati kepada kanjeng Nabi Muhammad, anu menyebarkan isu-isu memfitnah-fitnah kanjeng Nabi Muhammad dengan mengatakan apa? Diumbarkan, hei orang-orang Quraisy, inna Muhammadan laisa bin nabi wala rasul. Muhammad teh lain nabi, lain rasul. Wa ma dhahaba ilal maktabah, dia itu tak pernah pergi ke sekolah. Wa ma ta'allama minal muta'allimin. Wa kaifa yasiru nabiyan. Manehanana teu pernah pergi ke sekolah, sugan ke kampus mana, ke madrasah mana, ke pesantren mana, teu pernah. Tileutik manehanana ngangon domba, tileutik manehanana kaayana serba kekurangan. Tiba-tiba ayeuna geus usia 40 tahun, manehna memproklamirkan diri bahwa saya adalah sebagai rasul. Rek timbana punya ilmu na eta Muhammad, teu pernah berangkat ke pesantren, teu pernah berangkat ke seorang guru keur ngaji hiji ilmu. Manehanana hanya sekedar ngangon domba, tuh berangkat ka gunung naon eta teh Pak? Tenggamus. Tuang ngapoe ngangon di Tenggamus, tiba-tiba usia 40 tahun ngaku jadi nabi. Kira-kira Pak, lamun urang hidup di zaman Rasulullah ngaku mau kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi, Pak, misalkan di Tenggamus nih, di mana Padang Ratu, aya anak yatim piatu tileutik hirupna jeung pamana, manehanana pagaweanana ngangon embe tuh di Gunung Tenggamus. Usia 40 tahun tiba-tiba manehanana memproklamirkan, hei assalamualaikum wahai masyarakat kaum Tenggamus, yakinkan, saksikanlah saya adalah nabi. Kira-kira nanti seperti abah kira-kira nerosna abah kurang ajar amat sih ya, begitunya. Buka ilmu tisaha Malaysia ngaku-ngaku jadi nabi kawas gitu. Kira-kira lamun kurang hidup di kana kanjeng Nabi ge Pak mau percaya bahwa Nabi Muhammad itu seorang nabi, maka diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Yasin, innaka laminal mursalin. Muhammad ulah ngarasakeun bingung maneh sok sanajan orang-orang teu ngakui kanabian maneh, ulah ngarasakeun sedih orang-orang Quraisy teu mengakui kana kenabian maneh. Sesungguhnya innaka tuh pakai bahasa lagi, inna harfu taukid tuh meyakinkan sumpah Allah. Mun Allah bersumpah kan ke makhlukna, innaka demi anjeun Muhammad, sesungguhnya anjeun teh adalah merupakan utusan kula. Biarkan yang ngangkat kula lain orang-orang Tenggamus anu ngangkat kanabian kula, lain orang Tenggamus, ngapain jadi bingung maneh. Akhirnya tebal kanjeng Nabi Muhammad, oh iya regeg deui hatena kanjeng Nabi Pak, yakin lagi anu tadi geus muru kanjeng Nabi teh sabab Allah sajalmi ge anu percaya ngan Abu Bakar doang eta ge aki-aki.
kumaha tuh kekuatan aki-aki manya keur ngadukung urang ya Pak Dewan bisa kan gembor-gembor dukung saya aya cek aki-aki teh oke saya mendukung kamu saurang doang sementara pemuda dan tuh anu jalan-jalan kira-kira kecut tuh Pak Dewan kecut aduh aing modal geus miliaran anu ngadugungan aki-aki wungkul eta kanjeng Nabi ge sami da manusia Pak Ana basyarum mislukum saya teh merupakan orang seperti kalian. Lamun anjeun lapar kuring ge sok lapar, lamun anjeun haus ge kuring ge sok haus sok tu minum heula. Lamun anjeun resep ka awewe da kula ge resep ka awewe, urang mah hiji, kanjeng Nabi mah 9. Saking resepna ka perempuan. Ya, maka lamun syukurin dikatakan kiai gitu. Sok isin saya. Ai kiai masyarakat hiji ilmuna kedua. Kedua istrina leuwih ti 2. Eta kiai. Ya, terus lamun kiai istrina mah tiba heula hiji gitu kan. Itu jadi masalah hiji ge can beak. Ya. Akhirnya apa? Kanjeng Nabi seperti saya katakan merasa Allah dukungan kumaha ieu aya aki-aki unggul saurang jeung istrina eta Siti Khadijah akhirnya Kanjeng Nabi berselimut anjeunna teh ngadeg-deg ya teh malah ieu perintah Allah kudu dakwah akhirnya Allah ngalungsurkeun surat Al-Mudatsir ya ayyuhal mudatsir hai yang berselimut fa'anzir berdirilah tegakkan ulah ngerasakeun anjeun honcewang ulah ngerasakeun anjeun merasa takut ingat yang mengangkat kamu bukan Presiden Jokowi yang mengangkat kamu bukan camat yang mengangkat kamu bukan bupati tapi yang mengangkat kamu adalah yang menciptakan presiden yang menciptakan bupati yang menciptakan anggota dewan kenapa kamu harus takut ayo berdiri semangat Nabi diperintahkan mulai dakwah secara terang-terangan secara terang-terangan kanjeng Nabi tak pernah henti wahai orang Quraisy nih saya adalah seorang rasul wahai orang Quraisy saksikan bahwa kau katakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kabeh pada apa pusing eta Muhammad kurang ajar getil larang ke kurang intimidasi ditekan suwe terus-terusan baik berdakwah akhirnya yang namanya usaha tidak mengkhianati hasil Nabi yakin akhirnya mulai satu persatu masuk ke Islam merasa apa? Merasa ketakutan eta Abu Jahal dan Abu Lahab akhirnya manehanana naon waduh lamun diantepkeun ieu Muhammad cenah bahaya ieu kok bisa bahaya ieu Muhammad teh kan pangeran urang loba aya Lata aya Uja sementara Muhammad menggembor-gemborkan hanya Tuhan teh nyata hiji sementara urang mah Tuhan teh loba aya Tuhan Bapa Tuhan Ibu Tuhan Anak ai Bapa jeung Ibu Tuhanna sok nyeun anak aku mah orang minta rezeki ya Allah berikan rezeki nang ge mengaji dogeles sia mana teh ulah baka minta rezeki aing keur nyeun anak heula yeuh main krambol naon aya Tuhan tilu kan gitu cek keyakinan kita baik Bapak Ibu anu kusim kuring dihormat tadi lamun jalma boga kodoan karena udur ayo karena udur dina ilanatul qalbin kan gitunya pakainya lamun jelema boga kodoaneun karena udur mulai udur salat hiji tidur kedua lupa ngan lupana ulah sering eta mah sengaja kunaon maneh can salat lupa besok nanti kunaon maneh can salat lupa eta mah disengaja nah ini kedua bapak-bapak Bapak pernah ninggalkan ketika masa muda karena orang merantau ke Jakarta. Jakarta mah perjuangan, masya Allah. Dengan musola hararese, ayah musola di kuncian siang-siang tanya punya.
hese salat lagi ayeuna naon urang keur bobolok kitu tinggalkeun salat pohon tinggalkeun salat asar lamun misalkan sampai orang lohon jeung asar henteu salat sehari 2 waktu 2 hari 4 waktu 3 hari genep waktu sekali setahun sabaraha waktu nu kurang ditinggalkeun Masya Allah tiba-tiba begitu urang geus kolot 50 tahun baru balik ke kampung Padang Ratu asa bagus getol kan begitu di Padang Ratu teh berjamaah rajin nanaon rajin gitu nya tapi ulah merasakan panggetolna salat eta ingat tuh masa lalu seperti apa cina ulah seperti itu lain bagus gitu tapi ingat yang masa lalu ketika orang tinggal di Jakarta sering meninggalkan sholat kumaha carana jadi dicarioskeun menurut Imam Harmain ya Pak di ketika hiji eta pamengget eta ninggalkeun kana waktu salat ku akibat udzur hiji poho anu kadua karena ketiduran tah lamun ibu misalkan kan air Ramadan nanya bu lamun Ramadan sahur jam 3 geus kitu sok naon baca Quran atau napi ngawirid atau tidur deui Pak tidur deui nya geus kenyang blok tidur weh udang-udang jam 8 apa bisa sholat subuh? Berarti itu lamun bisa, jadi bisa sholat subuh tuh ada gula ada semut sholat duha pakai kunut. Ya, nah, lamun gitu berarti ibu sok laksanakan kata Rasulullah idan nama au nasya fal yusolli idza zakaraha. Lamun maneh poho atau katiduran can sholat sok sholat di mana-mana maneh ingat begitu hudang astagfirullahaladzim teu acan sholat sok sholat. Jam 8 bangun, can sholat tahun sholat subuh, cuma bahasana bedakan, lamun tepat waktu adaan, lamun henteu kodoan. Usolli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal kiblati kodoan. Sok bahasana kodo. Eta. Ieu mah lain karena poho, lain karena ketiduran. Disengaja ditinggalkeun eta ieu mah disengaja tinggalkeun kumaha urang masih ada kesempatan kodok masih maka bahasana maka sakabeh waktu eta Bapak pergunakan untuk kodok lamun urang keur masa muda sering ninggalkeun waktu sholat sakabeh waktu eta pergunakan untuk kodok artinya apa 24 jam gunakan untuk kodok nambalan naon waktu anu baheula urang katinggalan urang aya kene ketinggalan maka fa'alaihi haramun yatatawwa lamun masih kene punya kodoan urang ngalaksanakeun sholat sunnah tahajud aya nu meninggal dunia sholat sunnah apa mayit maka haram eta jelema ngalaksanakeun sholat sunnahna teu meunang ngalaksanakeun sholat sunnah naon sababna anu wajib ge masih kena bolong-bolong masa ya tiba-tiba ngalaksanakeun sunnah tapi itu bahasa dina fikih Syekh Nawawi ya harus Pak jadi ulah waka atuh kumaha tuh carana udah si abah semua kieu yang ngerti ayeuna ada hor terus orang apakah ulah rawatib cenah qobliyah ba'diyah gitu ya Pak qobliyah ba'diyah lain ulah rawatib sok laksanakeun rawatib mah ayeuna ada hor ya laksanakeun qobliyah ba'diyah maka bahasanya hebat ya allazi yasha'uha anu boga kasenggangan waktu oh urang mah rumasa tong bapak mah yeuh baheulana keur ngorana sering ninggalkeun salat
Maka kula marek datang ke masjid teh mundur jam 12 saya rek datang bapak marek datang jam 11 rek naon Pak kodok sholat mantap. Nah itu mana aing mati usia 15 tahun tapi ke usia 30 tahun aing mau sholat nah loba belum bentuk baik teu kahitung lah pokoknya so ayang cepet ketambalan Pak ayang cepet ketambalan ibu hoyong cepet kabayar tah berangkat ke Mekah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kenapa harus ke Mekah? Laksanakan qada di Mekah. Laksanakan qada di Masjid Nabawi. Kenapa di Mekah? Di Mekah ibu melaksanakan qada 1 kali waktu dibalas Allah 100.000 kali waktu. Masya Allah. Tidak kurang terindu ke Mekahnya bila. Ya Allah, takdirkan hadirna ya tempat ayeuna tiasa minimal umroh ya Allah. Supaya tiasa ngalajengkeun qada di ditu. Kumaha atuh carana di ditu? Nah, ibu berangkat sebelum duhur, misalkan jam 10 geus lah daripada di hotel bae, berangkat ke Masjidil Haramnya. Netepan di ditu, begitu sampai langsung bodoh amat rek dohor anu mana geus teu kahitung ku kula mah. Rek asar nu mana geus teu kahitung ku kula mah. Rek magrib nu mana geus teu kahitung. Langsung laksanakan qada. Begitu sampai ke Masjidil Haram, musolli qada. Mulai dari duhur dulu misalkan 10 langsung pindah ke Masjidil Haram, mulai dari duhur musolli qada duhur kabar qadaan itu. Beres 4 rakaat duhur. Assalamualaikum. Waktu masih panjang. Allazi yasawa berdiri lagi musolli qada asri 4 rakaatin mustaqbilal qiblatin qadaan lillahi ta'ala. Beres asar 4 rakaat masih kena kuat berdiri lagi salat qada maghrib. Beres maghrib salat asar. Beres asar salat subuh 5 waktu kakodoan kurang. Ibu bapak salat maghrib dan salat zuhur salat rakaat pagi menyendiri. Salat rakaat sabar menit namun menyendiri 3 menit wis jujur ibu. Berarti orang punya waktu 1 jam cukup Pak 5 waktu ya? Cukup Pak 5 waktu. Subhanallah, orang begitu sumpin, ulah urang naon umroh ikut-ikutan baca ini baca itu beres kan dulu waktu. Ya Allah, saya geus kodo saya harap minta ke Allah naon anu aya di hati saya Allah lebih tahu ka eta we paminta saya mah geus tak kudu rinci minta ini minta itu minta ini minta Allah ya apa karena ayo urang geus teu tak pasti enteng dah geus we kodo we geus lamun hayang cepet urang di Mekah 5 hari lamun umroh misalnya atau 4 harinya mah kata 4 hari umroh berarti usahakeun tah 5 waktu dari hari-hari teh ulah henteu ka masjid. Terus loba nama lamun umroh teh naon? Di hotel jalan-jalan belanja ka ditu ka dieu. Ai ka masjid mah terakhir deui. Katinggalan deui ulah. Ya. Bayangin berarti 4 hari kurang 5 waktu 5 kali 100.000 waktu berarti 500.000 waktu kakodoan kurang sehari 500.000 waktu kakodoan sehari. So kalkulasikan secara matematik kurang usia misalkan tiap hari kurang usia ayeuna geus 40 tahun dimulai akhir balik 15 tahun sampai usia 40 tahun cokot kurang hari maghrib masuk sholat hari isya masuk sholat tas subuh dohor jeung asar tilu waktu insyaallah kabayar insyaallah tapi ulah disengaja wah cuma ya kodo ieu geus bilang ke aing mau sholat di Indonesia mau engke we cenah mereka Mekah kodoan gelo eta memang bisa urang nyampe ka Mekah dulu aya takdir teh banyak teu ieu makan anu geus kalewat waktu keur nambalan hal-hal anu terjadi seperti seda maka masih keneh aya kemurahan ti Allah
Sabab ad-dinu yusrun, agama ieu teh mudah. Yasiru kata Rasulullah, wala tu'asiru, permudah ulah dipersulit. Yang lalu biarlah berlalu, gitu kan? Yang penting kita natap masa depan yang lebih baik, kan gitu. Nah, kamari urang geus katinggalan salat, nu penting setelah urang melaksanakan mauludan ayeuna, urang rajin kodona, urang rajin melaksanakan salatna, tidak lagi ada kekurangan. Tak seperti saya. Teh, itu saran ini. Tanda berarti harus berhenti. Aya deui mau lanjut lagi apa? Tak gitu banyak. Gitu. Jangan diniatkan. Nah, lamun di Madinah sama lamun di Madinah kan pahala kan taros kapake aya di sini. Lamun di Mekah di Masjidil Haram 100.000 ya 100.000 kali ibu bawa permen Indonesia ke Masjid Nabawi, kayak orang Arab Siti Rahmah halal dan dikasih kan hiji tak ibu dapat pahala 100.000 permen gitu halal. Lamun di Nawawi kan 1.000, lamun di Nawawi kan 1.000 kali lipat, lamun di Masjid Haram 100.000 kali lipat. Nah seperti saya tadi kantos bu, bang kantos. Nah jadi artinya apa? Sebagai tanda cinta kita kepada baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tanamkan rasa cinta orang teh naon ku sering baca sholawat. Man ahabba syai'an aksaru dikruhu, saha jelema anu mika cinta kana hiji perkara loba bisa nyebutkeunana kan gitu. Ketika si Abah baheula keur bobogohan, ibuna saha eta teh kabogohan teh Sarwiti. Kemana-mana nu disebut teh Sarwiti, engkau di mana Sarwiti? Engkau di mana Sarwiti? Kan gitu nya. Namana bae. Jadi eta rasa cinta, saking cintana sampai urang keur tidur ge ngigong Sarwiti cek bapana naon eta budak ke Sarwiti. Oh berarti bobogohan saking rasa cinta. Kaduana bukti rasa cinta eta urang lamun urang buka kabogo baheula sok maca suratna nya. Sok maca suratna. Surat eta disimpen dina dompet kepiringan kelusu zaman ayeuna mah budak ayeuna mah teu indah bobogohan teh henteu. Naon make naon? Make WA, make HP. Oh sayang udah bangun belum pret. Zaman baheula maneh rek ngirim naon ngirim kabar pakai surat. Apa isi surat? To the point aja. Di hening malam yang indah ini, kugerakan tinta hitam di atas sebuah kertas yang putih, seputih hatiku mencintaimu. Wahai sayang, kukirimkan angin laut semiring untuk kau hidup supaya kau merasakan kesegaran dalam hidup ini, bahwa di situ kau merasakan hadirnya aku. Kutunggu kau di pintu surga. Mas maot. Ya Allah, coba baca mah indah pakai surat. Eta begitu ada surat dibaca kurang. Ya Allah, di kamar dibaca. Baik di WC dibaca jauhnya, di WC dibaca, di kamar dibaca, di tengah imah dibaca, kemana-mana itu surat dibawa. Enggak lama kemudian, malihanana di jero surat ada saputangan warna merah pink, merah jambu apa itu, merah pink dikasih, atau cuman itu ya, terus gitu. Maklum nyumanana dalam kondisi kerpilok atau namlok di daerahnya dicuci. Begitu disimpan dicuci, subhanallah, awas ya jangan kemana-mana, pakai jepitan. Begitu harus pakai jepitan, urang bari ngahulang, bari mandang karena sapu tangan eta. Kira-kira eta memandang sapu tangan atau memandang wajah nu merek sapu tangan. Berarti memandang anu merek sapu. Bener hakikat secara dohir sapu tangan warna merah nu aya di tangan urang teh, tapi hakikatna urang lain. Naon atuh sapu tangan pira kanan, naon pira kadar ge kain.
disesobek tapi di balik sapu tangan ieu aya seseorang anu memberikannya. Tak urang ge cinta kepada Rasulullah ketika baca Al-Qur'an eta sing bayangkeun bahwa betapa Rasulullah baheula kasih sayangna ka urang. Teu aya anu dipika cinta ku urang iwaktu baginda Rasulullah. Kumaha carana? Sering baca Al-Qur'an. Ulang aku cinta ke Rasulullah tapi Quran jarang dibaca karena memang kan itu wahyu dari Allah melalui kanjeng Nabi Muhammad supaya dibaca ku urang eta. Kan gitu. Baca ketika orang baca Al-Qur'an subhanallah lain ayat-ayat rentetan ayat anu ku urang ieu tapi naon anu kabayang ku urang das Allah sedang memandang ka diri urang. Ketika orang baca sholawat bukan hanya sekadar bacaan-bacaan sholawat eta tapi apa? Tapi baginda Rasulullah yang sedang tersenyum menjawab sholawat kita. Betapa indahnya seperti itu. Betul tak Pak? Nah kayak gitu. Yang ketiga bukti cinta orang sadayana kepada baginda Rasul ya laksanakeun sunnah-sunnahna kanjeng Nabi eta. Gitu. Rawatibna, qobliyah, ba'diyah, tahajudna, duhana, sholat hajatna, semuanya tingkah laku paribasa orang ucap kicip harus sesuai dengan apa yang disunahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Baik Bapak Ibu anu kusim kuring dihormat. Apunten abaya kusim kuring dina sabudaya di kalafatanana. Mohon maaf lahir batin bilih ayat cerita sim kuring anu lupa. Eta waktina kabodohan sim kuring. Pamila resna atuti Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahi wa fadl kharim wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا ربي بالمصطفى بلغ قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم